Taqendurt-agi tesɛa une légende derrière. Donc, akken i d-ḥekkun, zik-nni tella yiwet la princesse, isem-is Mlawa, seg Wat Ɛebbas, si lǧiha n Bgayet. Donc tebɣa yiwen n lsoldat, si les soldats n baba-s, le roi. Donc asmi ifaq baba-s belli un soldat si les soldats-nnes yebɣa yelli-s, acu s-yexdem? Yenɣa-t. Asmi t-yenɣa, taqcict-nni ur tezmir ad tsupporti ayen i s-yexdem baba-s. Donc, acu texdem? Truḥ trewled si le royaume-nni n baba-s, trewled, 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 tusa-d ɣer daki. Tezdeɣ ɣer daki ɣur-neɣ la région n At Leqṣer, tezdeɣ deg yiwet n tqacuct deg udrar, imi i nuɣal nsemma après Lalla Mlawa, taqacuct-nni, adrar-nni akk isem-is Mlawa. Donc, tezdeɣ dinna, tebɛed akk, les gens la région ḥemmlen-tt mliḥ, sqadaren-tt mliḥ, ẓerren-tt sacrée, ttɛassan fell-as, ttawin-as lmakla, ḥemmlen-tt. Après, bien sûr, almi d aseggas i d-yedécouvri baba-s belli amkan n yelli-s anda tella, yusa-d ad tt-irécupéri. La princesse-nni, Lalla Mlawa, ur teqbil ara ad tuɣal netta d baba-s, puisque akk ayen i s-yexdem. Donc, acu texdem? Malheureusement, tḍegger-d iman-is si tqacuct-nni deg udrar n Lalla Mlawa, tenɣa iman-is. Donc, ṣṣḥab la région n At Leqṣer, lǧiran-nneɣ daɣen At Yeɛla. Donc, ḥeznen fell-as, ḥeznen fell-as mliḥ, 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 bac akken ad exprimin le chagrin-nsen, lḥezn-nsen f Lalla Mlawa, slusun kan aberkan. Même di tmeɣriwin, di leɛyud, di lferḥ, toujours tilawin n la région Sut Leqṣer slusunt kan aberkan. Ar ass-a d wussan, mazal-aneɣ neslusu aberkan di tmeɣriwin-nneɣ, di lferḥ-nneɣ, di leɛyud-nneɣ, mazal-aneɣ neḥzen ɣef Lalla Mlawa. Donc plus tard, yuɣal umkan-nni deg wacu tella tɛac di tqacuct deg udrar, yuɣal d lemqam, ttẓurun-t akk medden, xeddmen lewɛadi deg-s, ttadren-t-id, llan wigad même isegran deg-s, qqaren-ak aḥeqq Lalla Mlawa. Donc, d taɛessast, tuɣal am akken d taɛessast n la région, di tacciwin n udrar n Lalla Mlawa.